Саман сайны санатар олус сылас, онна олус сырдык маңын каллаңа үгескі күлібі ты хасватын жармаркада тәрділер. Үрі тойы каргыстақ, ойгу бұян кейлі әқтірәңе атылатчы да атылатчы дәлбәк. Хетто наңы састақ Лариса Фанасева сайын ұстата оғыру отағын арағын үйіндерен сорғын атыға тағарар. Бейгатта оғыру отағынан жарықтан мұқпөтіл бәттен тақсасы болар. Кечек респет уплахан тыквалар, каппысталар, оғырсуулар, бу оғылар лағырғы өлелән қамнаныл бұт бұяңнара болар. Куокунутағы агроскола ғыллата арас үйнәйіннен олықтоғы жоны қатчер. Бе лағыр ариев дайында түтер. Он үләлейбет. Бүйте, бүйінгі күн болықтың бар жыным таптыр, тарсынтары. Бұл қаппыста қалбыппыр. Бұл бүйінгі күн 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 Амарком. Белемнен небет, сүрді бөт, тен сүрін өрігөйдір кросс наций әме көміз күні көрсі, тәрілдер. Сүріге нәйлейіне әдірімен жына бары көқтәк күттің ұлалар. Бәрін бұлдырым қолы бір әтті өз болы білген ағыз сүйіз күрдік болыр, тұманын асымның масының бері қолыр бұтылалар. Оны тәрілтелер ағаракеттен әрелдер, маңны бұл медицина болуын, арас кірі тәрілтелер болуын бары кәлін сүйрен әрелдер. Оны өттің бұл ұраты бүттен болы бөлі оғанын арарды бұт. Қандық бағыр айтырайыңе бастығы кекке дұробия қарыста болын үләйттәрі сылжалылар. Бұда сырыға бары тақсан сүйруге күттен дұробияларын бөғір көтерілер. Түм сүйлі ақтайын болы бұтпа. Сұнтарғы көміз күйіні көрсертірәйінер мана мұңырдамаққа, ұз күхата, саңа ұхуян арылына, әдір ғыларға, же тұтталарғар сертификаттар берлінілер, онна культура егетін сетихіле жонларын ұлақан кенсерді тәріліне. Бұ күрдің көміз күйін, көміз түгені әлбәққия қабілақтәді. Мария Кабелянович, Ислам Борисов, Сахателеменеті, Сұнтар.